Ces kuv muab peb qhov kev sib tham hnub no nrog cov phooj ywg nyob tom lub Hmoob American New Year no coj los xaus li no. Nyob rau hauv no peb kuj sib tham txog ib lub ntsiab lus tseem ceeb txog qhov kev tsa peb caug ntau ntau lub. Nim no cov phooj ywg no tus hais lawv lub tswv yim li cas los kuj muaj txog qhov li ntawm nim no kev tsa peb caug, kev tsa tsiab peb caug nyob teb chaws Amelikas no. Tab sis cia kuv muab peb qhov story no xaus li no los yog coj los hais li no ua ib qho kev kawm rau peb. Nim no Doctor Neej Zoo los yog cov phooj ywg nyob no kuj hais tau hais tias peb nyob pem roob mas peb noj ntau ntau lub peb caug, vim rau qhov tias ib lub zos noj ib lub peb caug no na yom. Tab sis nim no peb nyob pem roob mas nim no txawm hais tias peb noj ntau ntau lub peb caug los ib qho tseem ceeb na, es piv li tias koj yog ib tug neeg es koj loj hlob los na, ces koj yeej paub hais tias ua qoob ua loo no tej zaum ib co cov nyob qaum teb cov nyob qab teb no tej zaum qoob loo kuj siav ntxov kuj siav lim na yom. Ces nyob rau teb chaws Nplog mas feem ntau mas lawv tsuas noj ob lub peb caug xwb. Ces txawm koj yuav noj muaj ntau ntau lub zos noj ntau ntau lub peb caug, nyias noj nyias hauv nyias lub zej lub zos los cov peb caug no nws yeej noj rau tib lub sij hawm, noj rau tib lub caij nyoog, noj rau tib lub hlis. Piv li tias thaum lub 11 hlis ntuj thiab lub 12 hlis ntuj tag. Normally Hmoob cov peb caug nyob pem lub teb chaws Nplog txij li thaum peb xeev xwm los ces yog thaum lub 11 hlis ntuj nqig ces lawv noj thawj lub peb caug. Lub peb caug thib ob ces yog thaum lub 12 hlis ntuj nqig es yuav pib rau lub 1 hlis ntuj xiab ntawd ces lawv noj lub peb caug thib ob. Qhov no yog qhov lawv noj peb caug pem roob ntau ntau lub na. Es raws li qhov kuv nkag siab cov phooj ywg no hais mas nyob pem roob lawv twb noj ntau lub peb caug ces tuaj txog teb chaws Amelikas no los lawv yuav tsum noj ntau ntau lub peb caug kom sib xws li nyob pem Hmoob teb no na yom. Tab sis ua li kuv hais nyob rau hauv hais tias peb nyob teb chaws vam meej no koj noj ntau ntau lub peb caug no ces koj noj tsawg lub peb caug los neeg paub na. Ces koj noj 10 lub peb caug los neeg yeej paub tias koj noj 10 lub peb caug, koj noj 100 lub 1000 lub los neeg yeej paub. Tab sis peb nyob pem roob no ces koj txawm noj pua pua phav phav lub los tsis muaj neeg paub vim rau qhov tias ib co niag neeg nyob pem roob tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis muaj technology, ces cov nyuag zej cov nyuag zos hauv thiaj sib paub xwb no na yom. Qhov no nws kuj yog ib qho ntsiab lus tseem ceeb uas ua rau peb yuav tau coj mus kawm. Hais ntau kuj, peb kuj sib tham los mus ntxiv tob no, ib li yav tag los kuv twb hnov hnov Hmoob hais txog kev tsa tsiab peb caug no Hmoob muab excuse rau tej teb tej chaw ib lo lus Hmoob hais tias nyob luag ntuj yug yaj no na yom. Ces ib no nyob luag teb ces nim no yoog luag teb luag chaw luag txuj luag ci, ces yuav tsum tau noj peb caug tsis raws li yus siab nyiam siab xav lawm. Tab sis cov ntawd los nws kuj yog ib co kev, hais lus Amelikas ua excuse, hais lus Hmoob ua ib co kev nim no kev es kom yus tau noj peb caug xwb no na yom. Qhov tseem ceeb tiag nyob teb chaws Amelikas no na, niag teb chaws vam meej li no, ces ib no yog cov tsa peb caug no yog lawv xav xav tsa peb caug li npaum li lawv xav tsa no na. Es ua li kuv hais nyob rau hauv tias lawv xam maj sib ntaus xov tooj sib hu tias peb lub peb caug lub hlis peb caug yog lub no na, yog peb yog noj lub thib ib ces lub 11 hlis ntuj tag os, yog cov yuav noj lub thib ob ces lub 12 hlis ntuj tag os. Nej cov noj peb caug no nej sib hu li no xwb, sib sab laj li no xwb ces qhia niam txiv laj maj pej xeem ces txog lub caij no ces nej noj peb caug xwb. Ces nej los mus qhia qhov foundation ntawd hais tias qhov ntawd ces yog qhov nyob pem roob, ces no peb noj peb caug li ntawd. Tab sis nyob teb chaws Amelikas no nej twb tsis ua teb ne, nej twb tsis ua liaj ua teb ne, nej twb tsis muaj liaj muaj teb muaj nplej muaj pob kws sau ne. Es ua cas nej ho yog ib co yuav noj ib lub ib co ho yuav noj ib lub mas yog. Qhov ntawd yog qhov ntsiab lus tseem ceeb ces yog qhov tias nim no ua li nyob rau hauv peb sib tham hais tias peb Hmoob lub peb caug no nws dhau los ua ib qho kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev ua lag ua luam rau cov tsa lawm thiab no na yom. Mas nim no peb twb hais ntau ntau zaus los lawm ces ib no hnub no peb thiaj mus nrog kiag cov phooj ywg no sib tham es kom nej thiaj pom hais tias lawv lub tswv yim yog dab tsi, lawv txoj kev xav yog dab tsi, lawv txoj kev ntshaw yog dab tsi, peb twb sib tham nyob rau hauv meej kawg thiab. Nej ua tib zoo nrog peb mloog rau hauv es thiaj yog qhov kev kawm no yom. Dhau dua li ntawd, kev yuav tsa peb caug no nws kuj tsis yog ib qho tseem ceeb nyob rau hauv peb hais tag los no. Kev tsa peb caug no nws xiam nyiaj xiam txiaj ntau, nws siv nyiaj siv txiaj ntau koj thiaj tsa tau ib lub peb caug, vim rau qhov nyob teb chaws vam meej no txhua tsav txhua yam nws yog siv nyiaj txiag tag nrho, peb leej twg los yeej paub li ntawd. Tab sis lawv cov mus tsa peb caug no lawv kuj kev hais tias siv nyiaj siv txiaj ntau, qhov no nws yog qhov kev yaum kom neeg mus poog lawv. Mas qhov ntsiag lus tseem ceeb tiag mas yog peb cov tub txawj tub ntse, nim no peb twb txawj txawj ntse ntse coob coob lawm, tub ntxhais txawj ntse coob heev lawm. Ces nim no yog koj tsa ntau lub peb caug ces meem neeg txom, koj tsa ntau lub peb caug ces cov tub txawj tub ntse no nws txaj muag no xwb na puas yog? Ces ib no thaum koj yog ib co neeg txawj neeg ntse lawm no ces koj muab koj qhov culture, koj qhov value, koj qhov heritage, koj lub holiday coj los luj, ces yog tias ua 8 9 10 20 30 lub ces koj qhov ntawd nws rov qab tsis muaj nqis rau koj lawm, koj qhov ntawd nws rov qab tsis tseem ceeb rau koj lawm no na yom. Ua li Doctor Neej Zoo hais nim no, kuv mas kuv hais kuv nug lawv hais tias daim paib twg los yog Happy Hmoob New Year, daim paib twg los Happy Hmoob New Year puag thaum lub 9 hli ntuj txog ntua puag thaum lub 12 hli ntuj no mas qhov no nws tsis yog ib haiv neeg kev ua tsa tsiab peb caug lawm no na yom. Ces kuv thiaj li pom mas ua li kuv nrog kuv cov phooj ywg nyob saum Facebook peb sib cav zaum puav sib ceg zaum puav mas yog hais tias yog lub zos no noj peb caug lub hli no, lub zos tod noj peb caug lub hli tod, li piv li Minneapolis, Saint Paul, California, txhua txhua lub zos noj peb caug li ntawd. Tom Wisconsin peb nyob no qab teb rau qaum teb, nim no nyias noj nyias ib lub peb caug. Ces kuv thiaj tso dag rau kuv cov phooj ywg lawv hais tias yog koj ib lub zos koj noj koj ib lub peb caug ces txhais tau tias koj yog koj ib haiv neeg. Nws muaj ib haiv neeg nyob tod noj peb caug, tab sis peb yog tib co Hmoob noj peb caug puag thaum lub 12 hli ntuj ti nkaus puag thaum lub, noj peb caug thaum lub 9 hli ntuj ti nkaus puag thaum lub 12 hli ntuj. Ces txhua txhua lub peb caug no yog Hmoob peb caug tag nrho huv tib si, tsa daim paib siab siab rau saum ntuj los yeej tias Happy Hmoob New Year no na puas yog? Ces qhov no nws qhia tau dab tsi rau peb no yog nws qhia tau ib tug qauv, ib lub yeeb yam, ib tug cwj pwm uas nim no nws tsis muaj txiaj ntsim thiab tsis muaj nim no kev vam meej. Nyob rau qhov peb sib tham no mas los yog sib tham ntau qhov mas cov Hmoob laus, peb cov laus mas nej yuav xav hais tias cov tub txawj tub ntse no yuav thuam peb lub peb caug no es coj tuaj hais li tam sim no kuv tab tom hais no na, coj los ua qhov conclusion li no rau peb kawm no na yom. Mas nej xav tias peb yog cov thuam no na, tab sis kuv hais kiag qhov no rau nej hnub no hais tias peb sib tham no tag ces kuv muab qhov no coj los hais ua qhov kev luj rau nej coj mus xav na. Cov tub txawj tub ntse mas lawv tsis yog tuaj thuam lub peb caug qhov phem ntawm nyob rau hauv lub peb caug. Peb yeej paub hais tias nyob rau hauv lub peb caug mas nws muaj ib co activity, nws muaj ib co txheej txheem, nws muaj kev hu plig, kev nim no lwm sub, kev nim no dhia daj dhia luag, kev xaiv txij xaiv nkawm, nws los puav leej los sau tag nrho nyob rau lub Hmoob New Year. Peb paub tias qhov ntawd nws yog qhov tseem ceeb na. Peb paub tias lub Hmoob New Year no txog ib lub caij ib lub nyoog es nim no yog koj tseem coj kev cai dab qhuas ces koj nim no hu niam hu txiv hu kwv hu tij los xyuas koj vaj koj tsev los nrog koj noj ib pluag mov ua kev zoo siab, qhov ntawd yog peb Hmoob txoj kev ntseeg. Peb yeej paub hais tias qhov ntawd tseem ceeb lawm. Tsis tau txhais tias peb tuaj, nim no cov tub txawj tub ntse hais li tam sim no kuv hais es yuav tsis cia li tsis paub txog Hmoob cov nim no txheej txheem kev zoo ntawd li es cia li yuav thuam. Qhov tam sim no cov tub txawj tub ntse niaj hnub hais thiab xav thuam no mas yog qhov tias nej cov es nej hu nej tus kheej tias nej yog tus coj, nej yog tus coj noj coj ua no nej tsa ntau lub peb caug dhau lawm. Ces qhov ntawd yog qhov coj los ua ib qho kev tsis meej pem los yog coj los ua ib qho kev qias neeg rau neeg lub ntsej muag pom, coj los ua ib qho kev qias neeg rau lwm haiv neeg ntsia hais tias ua cas cov Hmoob no es yuav mus noj ntau lub peb caug ua luaj no li no na puas yog? Ces kuv twb hais tag lawm rov qab hais dua hais tias luag lwm haiv neeg sab nraud mas luag pom koj ua li no ces luag tsis zoo thuam koj los luag tsis hais dab tsi rau koj tam sim ntawd, tab sis luag mus tsev luag mam li mus qhia luag cov phooj ywg tias, o, cov Hmoob no lawv tseem tsis tau vam meej, ces lawv thiaj noj peb caug ntau ntau lub, ces kav liam lawv ua lawv no. Qhov lawv ua no nws kuj yog ib qho benefit rau lub community tej economic tej kev lag kev luam thiab. Yog lawv ua peb caug no ces yuav coj tau ib co neeg tuaj ces lawv ua txuj kav liam li ntawd. Tab sis lub ntsiab lus qhov tseem ceeb tiag tiag es qhov neeg pheej hais peb pheej hais mas yog qhov tias koj noj 89 kaum lub peb caug tau ib xyoos no mas koj yog ib co neeg es koj tsis paub xav lawm. Koj yog tus coj noj coj ua, koj pheej xav tias koj yuav preserve Hmoob qhov culture no, tab sis by the end of the day koj yog tus destroy Hmoob qhov culture, es Hmoob qhov heritage thiab Hmoob lub holiday no mas qhov no yog qhov es neeg pheej hais xwb na. Mas nej cov mloog nej yuav tsum tau ua siab ntev mloog los kom to taub txog li no. Yog nej tsis muaj peev xwm to taub txog qhov no no ces nej yuav thuam hais tias cov tub hluas nim no cov tub txawj tub ntse no mas pheej yuav thuam nej lub peb caug no na. Cov tub txawj tub ntse los yog including kuv mas peb tsis thuam nej lub peb caug na. Peb tsis thuam nej lub peb caug qhov phem os, peb thuam qhov nej ua ntau ntau lub os, kom nej nco qab ntsoov li ntawd na. Peb thuam qhov nej ua ntau ntau lub, ib lub zos ua ib lub, ib lub zos ua ib lub, mas tus tswv tsa ntawd mas nim no ua tus tsa es mus caw nom caw tswv tuaj qhuas txog Hmoob qhov txheej txheem Hmoob tej activity nyob hauv peb caug rau luag saib es kom luag qhuas tias Hmoob mas muaj txuj muaj ci li ub li no no na. Tab sis lub zos no los ua li no, lub zos tod los ua li ntawd, lub zos nrad los ua li pem. Ces qab teb rau qaum teb, hnub tuaj rau hnub poob los ua tib yam nkaus li ntawd, tab sis nyias ua muaj nyias ib lub hlis, nyias ua muaj nyias ib lub sij hawm. Ib lub zos no ua li puas tab kuv hais yuav muaj ib haiv neeg. Ces luag tej sab nraud saib li, tej me nyuam yaus saib li, kuv tus tub saib ces yog tias ok, lub zos no noj peb caug ces lub zos no yog ib haiv neeg lawm. Lub zos tod noj peb caug ces lub zos tod nws yog nws ib haiv neeg lawm, nws tsis yog haiv Hmoob lawm. Lub zos pem nws noj nws ib lub peb caug ces lub pem nws yog nws ib haiv neeg lawm. Zoo ib yam li cov India, cov Nplog, cov Suav, nim no txhua txhua haiv neeg nyob ntiaj teb no lawv muaj lawv ib lub peb caug nyob rau thaum lub hli uas lawv xaiv ntawd. Ua li Doctor Neej Zoo lawv hais nyob rau hauv no hais tias nim no kev noj peb caug no lawv suav los ntawm Yexus hnub yug thiab nim no hauj sam hnub yug, ces nim no lawv thiaj li noj peb caug base rau qhov ntawd. Ces cov neeg no mas lawv muaj lawv ib co es caij nyoog noj peb caug no. Ces peb cov Hmoob ces peb ib txwm noj peb caug puag thaum lub 11 hlis ntuj tag rau lub 12 hlis ntuj ntawd no na. Qhov ntawd nws yog peb txoj dab neeg. Ces cov nim no tub txawj tub ntse, cov neeg laus Hmoob no, nws preserve peb qhov culture ua cas nws tsis continue preserve qhov ntawd kom yog ib qho zoo. Es lawv puas tab kuv hais yav tag los na, peb tuaj nyob teb chaws Amelikas tau 40 xyoo mas kuv hnov cov laus no muab ua ib qho excuse los mus noj peb caug lub zos no, noj peb caug no, excuse tias nyob luag ntuj yoog luag txuj, nim no nyob luag toj yug yaj ces yuav tsum tau noj peb caug tsis raws caij nyoog no na. Qhov no nws qhov tseeb tiag nws yog ib qho excuse, nws tsis yog ib qho es, nws tsis yog Hmoob culture na. Teb chaws Amelikas no niag teb chaws vam meej, niag teb chaws thaj yeeb na, muaj technology, muaj xov tooj, muaj puas tsav puas yam zoo li zoo na. Koj yuav noj peb caug koj cia li ua li kuv hais nyob rau hauv, koj hu kiag koj cov neeg tsis tsa peb caug no tias peb noj peb caug hnub no na. Hmoob lub qub ntuj poob los txog hnub no lawm, noj peb caug hnub no. O, yooj yim tag npaum no na. Ntaus tib tsab xov tooj xwb neeg qab teb rau qaum teb hnub tuaj rau hnub poob paub tag na, ua tau tag na. Koj twb yuav npaj noj ib lub peb caug no koj reserve puag thaum lub 1 hlis ntuj txog ntua puag thaum lub 11 hlis ntuj ntawd ua cas koj twb tsis tau qhov space na. Cov no nws yog cov kev yooj yim ua xwb muab rau cov tub txawj tub ntse xav, tab sis cov laus no ces lawv tsis paub ntaub paub ntawv ces lawv xav tias yuav mus thov lub chaw tod mas ntshe thov nyuaj heev no. Tab sis qhov tseeb tiag nws tsis yog qhov ntawd. Qhov tseeb tiag yog qhov tias nyias xav tsa nyias peb caug xwb, qhov ntawd thiaj yog qhov tseeb tseeb uas nim no tsa ntau ntau lub peb caug. Xav tsa peb caug kom luag qhuas yus, xav tsa peb caug kom yus tau ntsej tau muag, xav tsa peb caug kom nim no khwv tau nyiaj tau txiaj los rau yus tus kheej xwb. Peb twb sib tham nyob rau hauv tias kev tsa peb caug no mas nws kuj yog ib qho tau nyiaj. Peb 40 xyoo no mas cov non-profit organization tsa peb caug no mas nws muaj ib lub hom phiaj los mus tsa peb caug nrhiav nyiaj txhawb rau lub koom haum ntawd, txua kev cob qhia rau lub zej lub zos. Los tau ntau lub xyoo npaum no, nim no twb tsis tau muaj neeg twg, tsis tau muaj ib lub koom haum twg yuav khwv tau nyiaj lab nyiaj kuj es los mus txua program pab zej pab zos pab Hmoob thoob teb chaws Amelikas no ne puas yog? Niaj hnub no peb qhov peb pom ntawm lub ntsiab muag na, peb pom neeg sib foob qab teb rau qaum teb, hnub tuaj rau hnub poob, sib txeeb ua peb caug, sib txeeb ua tshav npam ne puas yog? Es nyiaj dua twg tas mas. Ib co neeg nim no nws yog, ua li Amelikas hais tias nws tsis require ib qho rocket science los mus figure out na. Nws tsis require ib tug engineer los mus figure out na, ib tug average person xwb nws yeej paub hais tias qhov yog nyob qhov twg, qhov tsis yog nyob qhov twg, qhov zoo nyob qhov twg, qhov phem nyob qhov twg tas na, nws yeej yooj yim xwb na tej no na. Mas nej cov mloog nej yuav tsum tau ua siab ntev mloog thiab. Ua li kuv twb hais tag los lawm rov qab hais dua, nej yog cov mus koom cov peb caug no ces nej tseem yog cov rhuav tshem Hmoob qhov value thiab. Ho nej yog cov tsa mas nej cov number ib rhuav tshem na. Mas nej yog tib co coj noj coj ua, nej yuav tsum tau sib koom siab ua tau ib lub peb caug qab teb rau qaum teb, hnub tuaj rau hnub poob yooj yim tag npaum no, nws yog qhov kev yooj yim ua xwb. Mas nyob rau Hmoob Globe no peb twb sau article ntau ntau zaus los lawm. Peb sau ua lus Meskas, yog peb txhob txwm sau ua lus Meskas kom Meskas paub no. Mas qhov no ces peb muab hais los mus xaus li no, ces nim no peb ho mloog lawv cov lus xaus nyob rau hauv peb qhov kev sib tham no thiab, es kom nej thiaj paub hais tias peb pheej ua cov nim no story zoo li no los yog cov dab neeg zoo li no mas yog peb txhob txwm ua coj los ua ib qho qauv rau peb lub neej lawm yav tom ntej. Yog peb txhob txwm coj los ua ib qho es nim no pov thawj tseg hais tias kev tsa ntau lub peb caug no yog dab tsi, kev tsis tsa peb caug kiag ne ho yog dab tsi, es kom tias hnub no peb hais hnub no na, 100 xyoo tom ntej no nws tseem yuav nyob ua dab neeg tseg. Mas qhov no yog qhov peb thiaj pheej niaj hnub hais thiab peb pheej nim no xav tuaj ntsib nej cov tsis tsa peb caug es kom nej li ho hais nej lub tswv yim thiab seb nej lub tswv yim ho yog dab tsi no na yom. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb na. Ces kuv muab hais los tso tseg li no es peb ho mus mloog nim no cov phooj ywg hauv no xaus lawv cov lus hais txog kev tsa tsiab peb caug thiab, vim rau qhov tias lawv kuj lawv yeej tham tau ib co ntsiab lus tseem ceeb hais txog kev tsa tsiab peb caug. Tej zaum tej niam tej txiv nim no yuav tau kawm coj mus mloog. Ces nim no ho peb cov tub ntxhais hluas, cov nim no new generation nim no no ces yuav tsum tau xav txog, nyias yuav tsum tau hais nyias rau nyias tus kheej hais tias, yog kuv mus noj 89 lub peb caug no kuv puas paub txaj muag? Kuv mus 89 lub peb caug Hmoob qab teb rau qaum teb no, nws puas yog kuv li nim no culture, nws puas yog kuv li holiday, nws puas yog kuv li teej tug tiag? Ntau ntau lub tsis tau txhais tias koj yuav promote koj qhov culture ceev ceev os. Ntau ntau lub yuav ua rau koj poob ntsej muag, ntau ntau lub yuav ua rau koj txaj muag, ntau ntau lub yuav ua rau koj nim no puas koob puas npe no na. Mas qhov no yog qhov es nim no hais xwb os, mas tsis yog thuam kev tsa peb caug os. Nej cov laus mloog mas nej yuav tsum ua tib zoo mloog na. Yog nej mloog tsis tau no mas nej txhob lam tau lam hais os. Vim rau qhov tias peb hais lus no mas peb tsis yog thuam tus txheej txheem kev tsa peb caug os, peb thuam tus txheej txheem kev tsa ntau ntau lub peb caug xwb os. Mas ua li no, ces peb ho mus mloog cov phooj ywg no hais tau lawm yav tom ntej los lawv qhov lus xaus seb lawv ho yuav hais li cas. Kuv xav hais tias kom peb tsev neeg Hmoob yuav tau txhawb cov koom haum tsiab peb caug no kom ntau tshaj qub. Txhawb ntau tshaj qub no mas txhais tau hais tias kom txhawb nyiaj txiag, txhawb dag zog, thiab kom txhawb uas kev rag txuj rag ci no tuaj mus ntxiv rau hauv Hmoob American New Year los yog lub zos nej nyob lub tsiab peb caug ntawd. Cov npuaj li pab thas Nkaj Huas thiab Loos pab thas Tswv Foom lawv ua no mas lawv yeej yog qee lawv lub caij lub nyoog tuaj mus pab ua tiag tiag xwb. Lawv yeej tsis tau ib npib ib xus hais tias peb them lawv ib xyoos no 25 phav los 50 phav uas li cas lawv thiaj ua. Lawv yeej tuaj volunteer xiam lub caij lub nyoog, yoo dab ntub, yoo tshaib yoo nqhis, tuaj mus tham ntuj teb tag hmo, tuaj coj tej tub nraug nab nkauj ntsuab tuaj mus xyaum mus kev, xyaum hais lus. Tej no yog lawv txoj hauj lwm es pab ua dawb dawb rau sawv daws nkaus xwb. Tab sis tseem mag sawv daws cem mag sawv daws thuam ntau tag zog. Mas ntawm kuv yog ib tug advisor los yog ib tug hais tias pab lawv txhawb lub tsiab peb caug no mas kuv xav hais rau cov niam cov txiv tom tsev thiab koj thiab koj yog tus sau cov ntaub ntawv no, koj yog tus yuav tso cov duab no tawm rau sawv daws pom, mas kuv xav kom sawv daws pab tiag tiag. Pab no zoo dab tsi? Li pas tas kuv hais ne, nej coj nej tus me nyuam mus kawm seev cev mus ua ib tug ntawm ib pab fob no, lawv mus kawm ib xyoos no sis lawv tsis mus tsoo Amelikas tej tsev, tsis mus nyiag khoom, tsis mus ua tub sab, tsis mus sib ntaus lawm. Ces tus me nyuam ntawd nws mus kawm ntawv los nws mus kawm seev cev, ces txog peb caug nws tuaj nthuav txuj nthuav ci tom tsiab peb caug. Lub tsiab peb caug yog lub sam thiaj rau sawv daws tuaj nthuav txuj nthuav ci. Na yog nej ntsia li no yog nej thiaj pom hais tias, o, tsiab peb caug no txhawb kom ib tug me nyuam no tsim txiaj, txhawb kom ib tug me nyuam no los ua ib tug citizen zoo, kom nws txawj nrhiav noj nrhiav haus, kom nws txawj nws tau hauj lwm zoo, nws them se tau rau nom tswv, es txhim kho lub Hmoob lub npe no mus. Yog nej xav li no no mas nej thiaj xav rho nej 1 dollar los 2 dollar los 1000 ntawd tuaj pab lub tsiab peb caug na. Ho yog nej tsis xav li no, nej xav tias cov niag tsiab peb caug ntawd tsis muaj qab hau li, lawv ua nrhiav nyiaj rau lawv hnab ris xwb no ces nej yeej xav li no mus tas li ces nej tsuas muaj qhov hais tias hais thiab thuam tsiab peb caug nkaus xwb. Tiam sis rov qab hais dua na, lo lus kawg mas hais li no, thov sawv daws pab. Nej txawm muaj nyiaj 1 dollar 2 dollar los nej tias qhov no seem, kuv muab xa rau tom tsiab peb caug. Nej xa tuaj rau ntawm pab tas Nkaj Huas, ntawm Loos pab tas, Tswv Foom lawv cov npuaj no tus twg los lawv ua daim ntawv ua tsaug rau nej, hais tias lawv tau txais nej qhov nyiaj lawm, lawv yuav muab coj los ua kom lub tsiab peb caug zoo dua. Qhov peb ua tsis tau zoo tam sim no mas yog tsis muaj peev txaus ne. Koj xav kom neeg tuaj coob sis koj yuav tsum muaj peev txaus, koj yuav tsum ua tau tej sam thiaj kom zoo, ua tau cov program hauv kom zoo. Ces thaum koj cov program zoo lawm, ib yam li tua yam li hais tias, o, peb yuav tos Kaus Loos tuaj hu nkauj na no, o, Hmoob paub Kaus Loos tag li lawm. Peb ho yuav hu ib tug no Hmoob txawj txawj uas hu nkauj li tim Suav teb tuaj li Ab Yus Taub tuaj na no ces qhov ntawd mas nws yuav tau them nyiaj ntau. Tuaj txog yuav tau yug zaub yug mov, yuav tau xaub hotel rau noj, rau nws pw, yuav tau muab mov rau nws noj, yog nws yuav tau thauj nws mus mus los los tej no ces nws yuav siv nyiaj siv txiaj. Ces sawv daws tsis pom txog tej no ces sawv daws tsuas pom qhov tias mus them ua dab tsi 5 dollar tod na no, sawv daws muab xav li no lawm ne. Ces yog Kaus Nees Suav Yaj lo lus lawm. Mas yog li no mas peb yuav tsum tau xav dav dav es peb thiaj li zoo siab muab peb qhov nyiaj ntawd tuaj txhawb lub koom haum, tuaj txhawb lub tsiab peb caug, es txhawb kom cov neeg no zoo. Coj Kaus Loos tuaj ces sawv daws xav hnov vim Kaus Loos txawj txawj tso dag ne, o, Kaus Loos yuav tuaj lawm no ces, o, neeg xav tuaj saib Kaus Loos lawm yog. Ces cov muag khoom los xav tuaj muag khoom thiab lawm. Ces koj los tau kuv los tau ces sawv daws tau ne. Ces thaum sawv daws tau nyiaj lawm, sawv daws tau noj tau haus lawm, tus neeg uas tuaj ua yeeb yam saud, nws coj kom sawv daws nce mus ib theem, kom sawv daws lub paj hlwb uas kev xav no zoo mus ib theem ntxiv. Tej me tub me nyuam tuaj pom ntawd los nws tias, ua cas tus ntxhais Ab Yus Taub no yog Hmoob Suav no hu nkauj zoo tiag tiag, kuv yuav mus xyaum ib tug hu nkauj kom zoo li Ab Yus Taub ntag no ces tus me nyuam ntawd nws twb muaj lub siab xav li ntawd vim tias Ab Yus Taub yog nws tus piv txwv, yog nws tus qauv, nws yog tus role model na yog. Ces yog li no, yog thaum koj xav li no, koj yog niam yog txiv, koj yog ib tug Hmoob nyob hauv Hmoob community, koj pom li no mas koj thiaj tsis khuv xim koj qhov nyiaj os, puas yog li ntawd? Mas kuv lo lus kawg ces kuv xav kom sawv daws sib pab ces sib pab tiag tiag na, es kom sawv daws ntsia deb deb li ntawd. Kuv los yeej ua xav tib yam nkaus li uas rau neej zeeg hais, tab sis kuv xav ntxiv ib qho li no thiab na. Peb Hmoob mas nim no peb nyob teb chaws no twb ntev los lawm mas tsis yog peb pauv peb lub mentality hais txog tias yog Hmoob no ces lo tias xwb, tiam sis yog luag hais no ces diam no na yom. Mas yooj yim li tias yog koj mus tom Meskas lub banquet hall no mas peb ua zoo kawg li thiab, peb mus siv tag mas peb tu rooj tog qhov txhia du lug li na. Tsis yog Hmoob li no peb tias Hmoob lub xwb koj li, tej koj poob ntawm koj tsam lawm mas ces peb them nyiaj tag lawm mas ua no na. Peb muaj qhov niag xwb no, peb muaj saib qis li no na. Ces peb xav li hais tias kuv ib tug neeg uas muaj cov tsheb xauj tsheb na, o mus xauj ntawm yawg xwb no ces kuv lub tsheb mas kuv xauj mas 200 na, tuaj txog mas nej muab hais lus nqi 100 xwb yom. Tiam sis mas koj mas koj tseem tag nrho hais tias kuv mas support Tswv Foom kawg li os, tiam sis kuv paub tias koj tsis plaws xwb, kuv tias yawg ntawd tuaj kuv rov poob peev dua los yawg tsis them kuv tus nqi na, kuv poob peev xwb na. Tiam sis koj mas claim koj qhov glory tias koj mas support kuv kawg kiag li yom. Thaum twg peb tseem muaj lub mentality li no, tom Meskas los tom luag haiv neeg, peb them exactly li qhov lawv ask for, tiam sis tom peb haiv neeg mas peb txo kom lawv poob ib nrab kiag no ces peb tsis vam meej li na. No mas qhov no kuv muab hais kom dhau zog ntawm qhov tsiab peb caug mus los, tsiab peb caug los yog nyob tib qho category li ntawd. Tuaj txog ces peb tam sim no peb lub tsiab peb caug tam sim no mas twb yog mus parking twb yog free li xwb los Hmoob yeej tseem complain. Ho peb twb ua pheej yig li xwb los Hmoob yeej tseem tias tsis zoo, mus ua dab tsi, mus support lawv ua dab tsi, tej ko no lawv ua ntsaws lawv kab paus xwb, whatever. Tiam sis koj xav txog tias yam tej zaum mas muaj ib txhia tsis ncaj ces nej thiaj hais li ntawd thiab, tej zaum mas lawv kuj ua tau, tej zaum ib pab lawv kuj ua lawv finance tsis txaus ces lawv kuj khiav tsis tau zoo, yog li koj hais tiag. Tiam sis koj puas xav txog tias koj muaj lub mentality zoo, koj ib tug neeg xiam hlwb, koj ib tug neeg tsis healthy lawm na, koj puas xav txog qhov no na? Tsis healthy nyob rau Hmoob lub society na, koj tsis tug neeg zoo Hmoob, haiv neeg Hmoob lawm na. Mas koj tsum change koj lub mentality tias hnub twg yog kuv mus txog tib tug Hmoob kuv lub poom dej no kuv muab 1 dollar, kuv muab 1 dollar 50 rau koj. Hnub twg peb ua tau no peb thiaj vam meej os. Ho yog tias peb mus txog peb mus txog kom 50 xwb ces tsis vam meej li na. Tab sis peb tseem nyob lub mentality hais tias kuv yuav tsum hais txog kuv tus kheej kuv survive xwb na mas Hmoob tias Hmoob, kuv tuaj txog koj kuv tias Hmoob sib hlub Hmoob na no mas kuv kom koj muab kuv txo tus nqi no ua 50 xwb os, koj tsis tau 1 dollar na, koj hlub kuv xwb, yog one way street xwb os. Lo lus sib hlub no mas two way street, kuv hlub koj koj hlub kuv. Tiam sis hnub twg kuv hais lo lus rau koj ces koj txhob mus tau 1 dollar kiag, koj txhob npau suav na, yuav tsum 50 cents xwb no. Hnub twg peb muaj qhov mentality no ces peb tsis vam meej li na, mas peb tau change qhov no es peb thiaj vam meej. Tsis yog lub tsiab peb caug xwb, sim no ntau yam Hmoob cov lag luam no tib yam nkaus li. Kuv muab hais kim ntau zog me ntsis. Zoo li nyob hauv Saint Paul no na, peb cov Hmoob yog cov muab xam hais tias yog peb cov neeg Asia no, peb cov neeg Asia 100%, muab hais li ntawd na yom. Cov coob tshaj plaws, mas yog muab xam ntawm 100% cov neeg Asia no ces peb cov Hmoob twb yog li ze lus 50% na. Khab Mim no yog li tau li 15 rau 20, Nplog 15 rau 20 xwb. Tiam sis yog vim li cas es Khab Mim twb yuav cov lub Frogtown no yuav tag na? 90% ntawm Khab Mim cov customer yog peb cov Hmoob xwb na. Tiam sis peb mas, peb khav tias peb mas peb siab loj loj siab dav kawg. Tiam sis ntawm Hmoob mas 1 dollar koj yeej khib koj li, koj tsis kam muab li os. Sib tom luag no mas luag hais cov koj them tag nrho li. Yog ua cas koj thov tsis laib tom Khab Mim, thov tsis laib tom lwm haiv neeg, koj txog koj mus shopping tom koj xwb nqa nyiaj tod tam sim txog koj noj thov yog neeg na. Something wrong with that. No mas peb yuav tau pom tau qhov no, es peb, kuv tsis yog hais tias kom koj los kuv los kom ib tug twg li os. Kuv tus kheej kiag kuv tus change tus kheej na. Yog kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug tau lub cib fim no los hais ob peb lo lus li no pub rau sawv daws thiab. Ces lub kuv hais specific txog tsiab peb caug xwb ntawd. Tsiab peb caug ntawd ces yog ib qho tseem ceeb li puag ta peb piav piav uas mus los los ntawd lawm. Yog li no mas nqua hu ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom txhob uas ua siab deb thiab es tuaj pab lub tsiab peb caug, tuaj txhim kho lub tsiab peb caug. Lub tsiab peb caug nws muaj peb qho loj loj, ib ces yog dag zog na, ces yog dag zog ces li puag ta Doctor Nyiaj Zoo hais peb cov volunteer no, peb twb nqis dag zog rau hauv lawm. Qhov ob ces yog feem nim no nyiaj txiag, ces yog cov tub cov ntxhais muaj lag muaj luam zoo, cov ho uas txawj khwv, tub txawj tub ntse ntawd los cov nyiaj txiag los peb yeej toob kas sawv daws pab tib si. Dhau li ntawd ces yog feem uas nim no yog kev txawj kev ntse, ces yog kev thiab leadership no mas yom, no los peb yeej xav nqua hu kom muaj ob peb qho no tuaj koom lub tsiab peb caug. Qhov tseem ceeb ntawm lub tsiab peb caug peb twb hais lawm tab kuv rov qab touch me me txog qhov tias piv txwv li peb muaj ib tug ntxhais, yog peb tsis muaj lub tsiab peb caug, es peb ho muaj ib tug ntxhais nws txawj txawj hu nkauj tag zog, es nws yeej tsis muaj ib qho chaw mus sib tw kom nws teb chaws sawv daws paub nws hais tias hu nkauj zoo, los puas yog hais tias nws yeej nyob rau kev hu nkauj xyoo no no na, ces nws kev hu nkauj ntawd tsis muaj qab hau dab tsi rau nws. Yog li ntawd ces lub tsiab peb caug yog qhib lub qhov rooj los ib lub cib fim rau tus ntxhais ntawd, txawm yog koj tus kuv tus los tsuas yog ib tug ntxhais Hmoob xwb, ib tug tub los kav liam, es nws tau lub kaj tias kuv hu yam suab zoo mas kuv tau lub cib fim no mus sib tw qhov no kuv yeej, ces qhov ntawd yog nrog nws nyob tas mus ib sim neej, ces yog ib qho zoo. Ib tug ntxhais nkauj ntsuab ib tug tub nraug nab los poob rau tib qho li ntawd ces kuv thov nqua hu sawv daws li no, mas ntawm lub tsiab peb caug ib qho tseem ceeb li qhov ntawd. Qhov thib ob, nqua hu tsoom tub lag tub luam uas txhawb rau lub tsiab peb caug mas peb cov los tswj lub tsiab peb caug peb tsuas yog los ib vuag dua xwb. Tas peb ntu nyob li twv huab uas laum lub hnub nyiaj pliag dhau ces nws yuav tsis rov qab los laum lub hnub ntxiv na. Ces yuav dhau peb mus tab sis lwm tauv huab ho yuav los ntxoov lub hnub ntawd. Ces txawm yog tus twg los ua lub tsiab peb caug los yog peb xav mus rau qhov seem zoo, ua li Meskas hais qhov positive na yom, es peb txhawb, tsis yog peb txhawb xwb tiam sis peb ho nqua hu lwm tus pab txhawb thiab ces koj hais kuv hais ces peb sawv daws txhawb lub tsiab peb caug kom zoo, tsis hais lub twg peb yuav txhawb tag nrho tib si. Tej tub lag tub luam thaum kuv nyob rau tom uas lub tsiab peb caug kuv twb yeej hais lawm, yog koj ib lub lag luam li puag ta Tswv Foom los Doctor nkawd hais me ntsis ntawd lawm, es koj ho pab nyiaj tuaj rau lub tsiab peb caug peb yuav tshaj koj lub npe rau tom lub tsiab peb caug ntawd nrov nrov kom sawv daws hnov. Yog koj ib lub lag luam es koj muaj ib co pej xeem los ib co tub lag tub luam es tuaj mus koom lub tsiab peb caug, koj los tuaj tod koj txhawb lub tsiab peb caug, es tsoom tub lag tub luam hnov hais tias lawv hais lub npe hais tias yog lub taj laj no, piv txwv ib yam li tias yog uas nim no Hmoob Thau Market no xav piv txwv li ntawd, mas pab nyiaj rau peb npaum no na. Sawv daws cov tuaj lag luam txhawb Hmoob thaum no feel good, zoo siab hais tias peb mus txhawb txhawb nws los nws yuav tsis txhawb kuv rau peb directly, tab sis nws muab coj los rau peb community hauv lub tsiab peb caug. Qhov no yog ib qho very good message rau peb sawv daws yuav xa rau hais tias ua no kom zoo rau cov tub lag tub luam lawv zoo siab, ces lawv thiaj yuav tuaj txhawb koj ntxiv. Ho koj tus kheej los koj zoo siab hais tias kuv ua li no cov tub lag tub luam hnov tias kuv txhawb Hmoob no ces kuv kuj zoo siab lawm. Thooj txhij ntawd kuv kuj tej zaum txo tau kuv cov se tias kuv pab rau no Hmoob community li no rau no tej ntawd thiab. Es nej txawm sawv daws pab nyiaj pes tsawg tuaj los rau lub tsiab peb caug los peb yog cov muaj feem tuav lub tsiab peb caug rau kuv ntu ib yam li twv huab li puag ta kuv hais ntawd. Peb yuav make sure kom nej cov nyiaj no siv muaj chaw txawb chaw rau los benefit rau lub tsiab peb caug, los yog kom coj los txhim kho lub tsiab peb caug kom muaj program kom zoo, los yog kom ua tau lub tsiab peb caug rau sawv daws noj xyoo tas los xyoo tuaj thiab kom sawv daws muaj noj muaj haus rau lub tsiab peb caug quas lub niaj lub xyoo ntawd. Ces feem ntawm tub lag tub luam, feem ntawm cov tub ntxhais yuav tuaj sib tw, ces kuv tsuas hais li no xwb. Feem ntawm ua ntawm no lub leadership los peb yeej thov muab lub sij hawm no nqua hu sawv daws es dab tsi yog leej twg ho muaj peev xwm, muaj laj lim tswv yim los lub qhov rooj qhib lug rau sawv daws yuav coj sawv daws cov tswv yim tuaj kho lub tsiab peb caug kom zoo ntxiv mus. Tsis yog kuv nyob hauv ces kuv yuav tas nyob tas ib sim neej li ntawd na yom. No ces qhov no yog ib qho tseem ceeb li ntawd nqua hu sawv daws na. Dhau li ntawd los dab tsi lub tsiab peb caug li puag ta rau tej neeg zoo hais yog ib lub sam thiaj sawv daws tuaj rag txuj rag ci os. Tiam sis cov los tswj no ces yog los no ua ib qho test rau sawv daws, sim sawv daws tej siab dej ntsws tias tus no kev coj txawv tus tod li cas rau cas no. Ua li Amelikas thiab ntau ntau tus president mas muaj ib tug thiaj zoo xwb yom. Muaj tej tus mas nws lam ua xwb tab sis nws yeej tsis tau lub npe zoo dab tsi thiab los muaj thiab na yom. Ces lub tsiab peb caug no los kuj tib yam ntawd ces yog lub qhov rooj qhib lug sawv daws tuaj nthuav sawv daws tej li kev peev xwm ntawm kev coj noj coj ua tias yog kuv los coj no kuv coj tau zoo li cas no ces peb yeej xav tias cia ua ib lub sam thiaj rau sawv daws tuaj rag tej txuj ci no rau sab kev tswj ntawm kev coj noj coj ua ntawd thiab no na yom. No ces nqua hu rau sawv daws li ntawd. Qhov kawg nkaus no ces kuv xav hais tias ua neeg nyob ces yeej tsis perfect tiam sis nej pom qhov twg peb ua tsis zoo los peb txais tos nej cov feedback na. Ho qhov twg ho dab tsi pom tias xav tuaj taug qab kom muaj seb puas muaj ntsis npaum li cas, tsis yuav coj mus kaw puas tsis yuav qhuas ib los los no los nyias nqua hu sawv daws kom tuaj saib peb tej ntaub ntawv tau txhua lub sij hawm li hu tuaj xwb ces kuv xav tuaj saib yam no, kuv xav tuaj saib daim tsheb number npaum no seb show rau leej twg kiag puas muaj document support no los peb txaus siab txais tos nej sawv daws cov no tib si. Qhov kawg nkaus no ces kuv thov muab sij hawm no ua tsaug rau koj thiab ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas muab lub cib fim los mloog txog tej no. Yog qhov zoo los peb ho coj mus xav ho mus kho peb tus kheej thiab, ho qhov ho tsis zoo los ho zam txim pub rau peb sawv daws thiab. Ho qhov twg ho peb yuav tau tias yuav ua li no thiaj zoo tshaj no los ho muab feedback tuaj pub rau peb sawv daws thiab. Ua li kuv hais ntawd yog kuv txhim kho kuv tus kheej ces kuv haum kuv lub cuab lub yig, kuv txhim kho tau kuv lub cuab lub yig ces kuv lub cuab lub yig haum lwm yim sab tod. Yog kuv kho tau kuv lub zej lub zos ces haum lwm lub zos sab tod, ces peb kho community base ces peb kho zuj zus li ntawd mus, es peb thiaj li tsim nyog uas tej niam tej txiv tej nom tej tswv lawv muab roj ntsha pua lub teb chaws coj peb tuaj txog lub teb chaws no, es peb ua ib tug neeg zoo, zoo hauv lub siab lub ntsws, zoo hauv daim tawv, zoo hauv uas nim no kev coj, zoo hauv kev hais lus, zoo hauv kev hnav ris tsho, zoo hauv kev tawm rooj plaws tsav tsheb dub nciab nciab rau dab khau kab pib nyug ntawd es thiaj tsim nyog tej niam tej txiv coj peb tuaj rau lub teb chaws no, es peb ua ib tug neeg zoo kom theem qhab ntawd na. Mas qhov no mas tsis yog qhov tias yog ua tau li no mas tsis yog minimum xwb, xav kom ntau tshaj no mas thiaj li nyuam qhuav haum xwb. Kuv lus tsoom nqua hauv li no thiaj zoo siab rau sawv daws, es zoo siab ntsib koj thiab ua tsaug ntau na, ua tsaug.